Ühel täpselt sama ilusal päeval kui kõik teised päevad olid Purupuh ja Pauliine endalegi teadmata põhjusel sattunud jõe kalda erinevatele pooltele. Õnneks saabus juba minuti pärast suur vee tõttu liikvele pääsenud voodi, mis oli just Kopradammi ameti maha pannud. Et see kõik vanames Joko maja juures juhtus, sai viimane ühe olulise fakti võrra targemaks. Nii, et mu 27 aastat tagasi kadunud voodi on omale uue kodu leidnud. Järelikult pole seda enam mõtet otsida. Järgmisel hommikul oli Purupuhhi tekk kivikõvaks külmunud, sest ta oli kogu oma soojuse puhile annud. Paar kiiret vastlaliugu. Siuh! Siuh! Ja Purupuhhi tuju muutus veelgi paremaks. Tekk sai ka pisut sooja. Hõõrde jõust. Ühtäkki kostus uksele koputus. Uks koputada ei saa. Järelikult pidi keegi sinna koputama, arvas Puh. Hommikust, Purupuh. Olen kollane kass Tibuliine. Tere, kollane kass. Näu, miks see juustu viil nii kõva on? Mitte ainult sinna. Näu, ära minu pärast muretse, teen oma täna hommikusi tasakaalu harjutusi. Näu, eile harjutasin kaldumist impressionismil, kuid täna vist realismil. Ole pai kiisu ja kaldu parem sealt alla. Teeme hoopis padja sõda. Näu, sobib. Pihtas. Näu. Padjasõdalised põhjustasid toa kliima tolmuosakestega rikastumist nii põhjalikult, et ei märganudki kolme appelsiini, kes vaikselt tuppa veeresid. Näu, väga lõbus oli, kuid pean nüüd rõõsakoore ja vorsti jahile minema. Head aega, kollane kass! Appelsiinid aga märkasid kohe lahingtegevuse märke ning otsustasid varjuda voodivarjendisse. Kuid rõõm enda sarnase nägemisest sundis neid peagi sealt välja tulema. Purupuh nägi ränka vaeva, et taastada meremaali tasakaal. Kord loksus meri ühte maali nurka, siis jälle teise. Selleks ajaks, kui meri rahunenud oli, jõudis appelsiinidele järele nende kasvataja. Appelsiini Tibu. Kaspa ei öelnud teile, et kandilistesse kandilise avaga kastidesse ei tohi minna. Seal võidakse teid nahka pista või mis veel hullem tordiile panna ja siis külmkappi pista ja peale pikka külmetamist ikkagi nahka pista. Kardina voltide paika sättimine võttis veel eriti kaua aega, sest Purupuh ei mäletanud enam isegi, mis pidi need täpselt käisid. Appelsiini Tibu aga jätkas kasvandikega pikka teekonda, et neid harida ning laiendada nende olematuid silmaringe. Nõnda suur oli ta armastus kolme appelsiini vastu. Kõige arglikum appelsiin ehmatas end hetkega puu otsa. Orre, mida sa nende kahe appelsiiniga teed? Ma kasvatan. Kas oma ümaruse või hoopis Newtoni õuna alla sadamise seaduse tõttu, igal juhul ei suutnud arg appelsiin kaua puu otsas püsida. Kuri hunt ei olnud aga mitte niivõrd kuri kui uudishimulik ning kauples enda appelsiini saatjaks kaasa. Kuid ainult tingimusel, kui sa appelsiin ei kiusa, teatas appelsiini Tibu resoluutselt. Peagi jõudis kummaline karavan põllule, kus neile lendas vastu hiliskevadine ülinäljane sääsk. Seda, et kas teid pisut süüa tohib? Rivi lõpp!
loppu, süügi aeg pole veel käes, kamandas appelsiini tipu. Sääsk oli sedavõrd jahmunud, et kuulaski sõna. Varsti jõudis seltskond udusesse tammemetsa. Ühel oksal istus jäätise loom. Ja temagi soovis seltskonnaga ühineda, kuna ta oli just kõik vajalikud asjatoimetused ära teinud ning käes oli ebavajalike toimetuste kord. Vahepeal alustas purupuh Voldi päästmisoperatsiooni lõppvaatuse alustamise planeerimist. Ei, purupuh! Pauliine oli turult toonud kõige väiksema arbuusi, mida saada ei olnud. See tähendab kõige suurema, mis saada oli. Kuna mõlemad olid parasegu näljased, siis kahanes arbuus jõudsalt. Miks sa akent lahti ei tee, puh? Lase ikka valgust ja tuuletõmmed ka tuppa. Näed, kohe palju valgem. Kas sul siin tolmulappi ka on? Ma homme õmblen, kui kuskilt mõne riidejuppi leian, ütles purupuh. Kas sa, Pauliine, pole märganud, et need kaks on kuidagi sarnased? Millised kaks? Aken ja vilt. Minu meelest üldse mitte. Üks on ruut ja teine on vigaks venitatud ruut. Aga minu meelest võiks maalile ka kardina tõmmelda, lausus purupuh. Appelsiini tibu sammus otsustavalt vihmapiisa lossi poole. Kuidas me teid aidata saame? Küsis vihmapiiskade pressi esindaja. Appelsiini tibu kauples iga appelsiini jaoks ühe vihmapiisa, lihtsalt igaks juhuks. Nende tee viis läbi Mount Võimatu eelmäestike. Kas teate, appelsiinid, et Mount Võimatu on millimeetri pealt 20 kilomeetri kõrgune? Hakkas appelsiini tibu piiksuma. Ühtäkki kohtasid nad aga üleni musta mehikest. No kes sina veel oled? Küsis appelsiini tibu. Ma olen Murjam. Ma ei lasknud emal ennast pesta. Ja nüüd ei saagi ma enam puhtaks, rääkis õnnetu mehike. Ma olen nii õnnetu. Nii õnnetu. Murjam tahtis saada puhtaks, kuid ei tahtnud kuidagi ennast pesta. No tule meiega kaasa, vahes saame sind aidata, lausus appelsiini tibu. Näljane sääsk oli aga otsustanud kusagilt söögipoolist leida. Maasika mahl mõjus värskendavalt, kuid süües isu teadagi kasvab. Samas ajab suur tükk suu lõhki. Plärts! Appelsiini tibu ja koo jõudsid aga õnnelikult lillemaailma. Purupuh. Purupuh. Puru. Puh. Purupuh.